סייעתא דשמיא, זיצט מען דאך אויף בשעת הבאה, די שיעור איז געמאכט געווארן, די שיעור איז געמאכט פאר אידישע פרויען, פאר אידישע פרויען, און מען בעט בחורים זאלן זיך שטערן, נישט קיין אינגעלייט, ס'איז געמאכט פאר זיי, ס'איז נישט, בעסער נישט הערן, ווער ס'הערט וועט האבן סתם צרות. איז ווער בין איך בכלל צו רעדן צו אידישע מיידלעך, צו אידישע ווייבער וואס זיי האלטן די גאנצע דור, די גאנצע אידישקייט איז תלוי אין ענקערע הענט. אלעס איז תלוי אין דער אידישע מאמע, אז ס'איז נישטא קיין אידישע מאמע איז נישטא קיין דורות איז גארנישט דא. קען מען פארמאכן אלע ישיבות מיט אלע תלמוד תורה'ס מיט אלע, די גאנצע, די גאנצע קיום האידישקייט איז כוס האומה איז בית יעקב, מען רעדט צו בית יעקב, מען דארף רעדן מיט איידלקייט, מיט א רואיגקייט, אן צו שרייען, מען דארף רעדן צו די הארץ, ווייל א פרוי איז רגש, דאס פארשטייט נישט א פרוי, אז פארוואס איר מאן פארשטייט איר נישט, ס'טוט איר אזוי וויי, ווייל ער איז שכל און זי איז רגש, די רגש איז פארקערט פון די שכל, רגש איז איך שפיר, ס'איז נישט וואס איך טראכט, א מאן, יא. אזוי ווי א lawyer, ער קומט מיט א פאקט, ס'איז געמאכט סאפער, נישט געמאכט, ווייסט וואס דו ווילסט? ער פארשטייט נישט וואס מיינט האבן א קינד. עס איז נישט דא אזא זאך, א מאן קען עס נישט פארשטיין, איך פארשטיי עס אויך נישט, אבער איך פארשטיי אז איך פארשטיי נישט. מען קען נישט פארשטיין די יסורים פון א פרוי, די חבלי לידה, די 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 ס'איז די משיג די 9 חדשים, מען קען עס נישט פארשטיין בכלל, וואס ס'גייט אריבער אויף אויף דעם אויף א פרוי די יענע צייט, ווער קען עס פארשטיין? אבער דעם אינגערמאן וואס ער קומט אהיים, ער ווייסט נישט פון די אלע זאכן, ער דארף זיין supper, ער דארף זיינע קליידער, ער דארף זיינע זאכן, ער דארף זיינע צרכים, ער כאפט נישט יעצט איז נישט, יעצט איז נישט קיין צייט, יעצט ביסטו געקומען אין א wrong time, און ער פארשטייט עס נישט, און ער הייבט אן צו שרייען, און ער פארפירט, און זי שרייט, און ער שרייט, און זי שרייט, און אלעס איז פרייליך, די גאנצע שטוב דרייט זיך איבער. מען דארף פארשטיין איין זאך. אונז זעמיר געקומען אויף די וועלט, מען בויעט א שטוב, דארף מען, וויאזוי בויעט מען? מען בויעט, לייגט א שטיקל, מען נעמט אראפ, מען נעמט ארויף, מען לייגט ארויף, מען נעמט, פון דעם בויט זיך די שטוב. אבער די עדיפ, די דמיונות אז מען טראכט מארגן וועט ער זיך change ן, ס'איז דמיונות, קיין, קיינער change ט זיך נישט. אז די, נאכאמאל, ס'דא מענטשן וואס change ן זיך, אבער ס'איז למעלה מדרך הטבע, נארמאל א מענטש אזוי ווי ער האט חתונה, דאס איז ער, ער קען ווערן בעסער אין זיין פלאץ. אבער ס'איז אלעס תלוי אין די ווייב. ס'איז אלעס תלוי אין די פרוי, אז די פרוי האט אים געבן, אז דו האסט אים געבן גוטע ווערטער און זאגן wow, איך זע ביסט געקומען היינט 2 מינוט פריער, איך זע דו ווילסט זיין, אז מ'האט אים געבן אזוי ווי, ווייל ווייל בעצם איז ער, ער איז אזוי ווי א קינד, ער איז נישט, ער איז א גרויסע קינד, ער איז נישט עפעס, גארנישט האט זיך נישט גע change ט, ער איז א גרויסע קינד, פשוט ער האט נישט א גרעבערע יצר הרע מיט א גרעסערע דאס, גרעסערע השגות, גרעסערע תאוות. און אז ער קומט אהיים און ער זעט אז ס'נישט דא מיט וועם צו רעדן, גלייך די יצר הרע קומט אים זאגן, זוך אויף די גאס, ס'דא בעסערע. און דעמאלטס גייט ער נעבעך און ער זוכט זאכן אין די גאס, און שפעטער קומט ער אהיים, כאפט אים די ווייב די phone קוקן צו ער האט עפעס אנדערשט, און מ'הייבט זיך אן צו שלאגן צו הרג'נען, וואס איז דאס וואס יעצט? כאפ נישט גארנישט, נעבעך, ער איז א פארלוירענע נשמה. געב אים love אינדערהיים וועט ער נישט זוכן אינדרויסן. יעצט, די מנהג העולם אז מ'גייט גלייך אז מ'זעט אז ס'ארבעט זיך נישט אויס גייט מען צו א דריטע מענטש ער זאל מאכן סדר. ס'דא אזעלכע טערעפיסטן און שלום בית מאכער וואס זענען צדיקים, אבער ס'דא אזעלכע וואס זענען ממש רשעים וואס זענען דא צו אויסנוצן און זענען דא צו שטופן א גט. גלייך די ערשטע זאך, זיכער גט זיך, ער איז משוגע אינגאנצן. גלייך א גט. און בדרך כלל די מענטשן גייט אויך, זיי ווילן געבן energy, זיי ווילן touch ן, דארף וויסן ער איז א חזיר א מניוול, לאז דיך נישט touch ן, קיינער touch ט דיך נישט, ער איז א חזיר א מניוול, ער נישט געבן קיין energy, נישט געבן גארנישט, ער כאפט דיך נישט אן נישט אין קאפ נישט אין די פיס, א מענטש וואס הייבט אן צו touch ן איז א חזיר און א מניוול, ס'איז נישט קיין חילוק וויפיל לערנען ער קען, און וויפיל ווי גרויס ער איז, און וויפיל מענטשן ער האט, ס'איז גארנישט, קיינער touch ט דיך נישט, האסט איין מענטש וואס touch ט דיך, דאס האט ער מקדש געווען כדת משה וישראל, נאר דיין מאן גיבט דיר love, און נאר דיין מאן דאס. ער קען דיך אויסהערן, ער קען try ען צו העלפן, אבער די רגע וואס ער הייבט אן צו געבן lovely ווערטער מיט דאס, שטיי ווייט, גיי אוועק פון אים. דער מענטש איז דא צו געבן א גט און הנאה האבן מיט זיין, שוין, גענוג. שוין גערעדט. גאנגען ווייטער. איך וויל נישט אריינגיין אין דעם, אבער מ'דארף וויסן, קיינער געבט דיר נישט קיין love, און קיינער touch ט דיך נישט. די צוויי זאכן איז פייער. אז איינער הייבט אן צו געבן love, אפילו ער איז א רב, נישט קיין חילוק, קיינער געבט דיר נישט קיין love, דו האסט איינער וואס געבט דיר love. דער וואס דער אייבערשטער זאגט אים געבן love. די אלע אנדערע זענען סטרא אחרא. נישט קיין חילוק ווער ס'איז. און מ'קען נישט דן זיין, ווייל א פרוי קומט שיינערהייט מיט דאס, וואס ווילסטו, ער האט א יצר הרע, כאילו, מה יעשה הבן ולא יחטא? וועגן דעם דארף מען גיין אלעמאל זיצן אינאיינעם, אדער מ'וויל רעדן אליין דארף מען זיין אדער נישט איחוד, מ'דארף מקפיד זיין אויף איחוד, די טיר זאל זיין אפן. מ'רעדט נישט אליין, מ'רעדט נישט אליין מיט א מענטש פארמאכט אין א צימער, ס'איז אקעגן די הלכה, ס'איז דא הלכות איחוד, נישט קיין חילוק ווער עס זאל זיין, ס'איז הלכות איחוד, מ'טאר זיך נישט מייחד זיין מיט א מאן. און אסאך מאל איז דא א מענטש וואס ער ארבעט מיט ענק, ער קוקט אויס א גוטער מענטש, מ'הייבט זיך אן צו אויסרעדן, איך האב פראבלעמען אין שלום בית, און ער הייבט אן צו אויסרעדן, שטאטליך שטאטליך בויט זיך א conversation, שטאטליך, ס'הייבט זיך נישט אן אין איין טאג ער קומט דאס, אבער שטאטליך ער הערט אויס, און שפעטער פרעגט ער, אה איז feeling, עס איז בעסער, האלא רבי, וואס האב איך מיט דיר? לאמיר זאגן האסט זיך אמאל אויסגערעדט, ס'איז געווען א שווערע מינוט, געגאנגען ווייטער, ס'איז נישט. יעצט אויב ער מאכט עס איז נאר אינאיינעם מיט די מאן, אדער ער וויל רעדן עקסטער קען מען רעדן, אבער די טיר זאל זיין אפן און מען דארף זען אז ס'קומט נישט אריין דא קיין יצר הרע. און די יצר הרע האט א יעדער איינער, די מאן מיט די פרוי. די ווייבער האבן נישט קיין קלענערע יצר הרע נאר אויף עפעס א אנדערע וועג. אסאך מאל מיינט א פרוי אה יצר הרע די מענער האבן יצר הרע, אונז האבן נישט קיין, די זעלבע יצר הרע אויף א אנדערע פארנעם. און מען דארף וויסן אז די אלעמאל די הרגשים וואס מען קומט אריין, אה נעבעך, דאס האב איך באקומען, דאס בין איך ווערד, ביסט ווערד אסאך מער ווי דעם, אבער דער אייבערשטער ווייסט אז דאס איז גוט פאר דיר, דאס איז גוט פאר דיר, אז דו וועסט עס נעמען מיט אהבה, מיט סבלנות, עס געבן love מיינט צו זאגן עס אים געבן פלאץ, עס אים געבן צייט, שטאטליך, ווען ער קומט אהיים איז ער נישט דא, ער איז הונגעריג, קודם דארף ער געבן צו עסן, מען רעדט נישט מיט קיין מאן פאר ווען ער האט געגעסן, אז מען רעדט פון אים פארן עסן, רעדסט נישט מיט קיין מענטש, רעדסט מיט א שין ד', רעדסט מיט א מענטש וואס ער ווייסט איין זאך ער דארף עסן. ער איז נישט יעצט דא, נישט דא וועמען צו רעדן, קודם געב אים צו עסן, און אז ס'איז נישט דא וואס צו עסן לויף ארויס פון דערהיים, ווייל אז נישט גייסטו כאפן אויפן קאפ. דארפסט וויסן, מען דארף עפעס געבן צו עסן פאר די בהמה, ער איז א נשמה, אבער ס'איז דא א נפש הבהמית ער דארף עסן, אז מען עסט נישט איז נישט דא וועמען צו רעדן. די ערשטע זאך ער זאל עפעס עסן, ער עסט ער בארואיגט זיך, קומען אים צו רעדן וואס איז זיין די פלאן, ווי גייט מען, וואס מאכט מען, און ער אלעמאל, א מאן וויל נישט קיין פלענער, ער דארף נישט קיין פלענער, אלץ איז גוט. ער לויפט אוועק פון א פלאן ווייל ער וויל זיך נישט מחייב זיין. איז אויך דאס איז פארקערט, די גאנצע זאך אלעס וואס די פרוי האט ליב האט ער נישט ליב, פונקט פארקערט, א פרוי האט ליב א פלאן, א מאן האט נישט ליב קיין פלאן, א פרוי האט ליב ער ליגט אין שכל, א פרוי האט ליב שיין, ער האט ליב ער האט ליב באקוועם, מען דארף נישט שיין, אלץ איז גוט, אלץ איז גוט, די עיקר זאל זיין גוט, דארף נישט זיין שיין, א פרוי ליגט אין יופי, ווייל דער אייבערשטער האט געגעבן א מתנה פאר א פרוי. איז א יעדער איינער האט זיין טאלאנט, מען דארף זען אז די טאלאנט זאל נישט צוקראכן די אנדערע טאלאנט, לאזן אים לעבן. און נאכאמאל, מען קען בלאזן, אז א מאן פירט זיך נישט אויף גוט מען קען מען בלאזן, אבער נישט צופיל. מער ווי א טאג דארף מען נישט בלאזן, ווייל נאר די פרוי דערלייגט פון דעם, נאר דו דערלייגסט פון דעם. וואס וועסטו האבן אז דו בלאזט? האסטו נישט קיין מאן און האסטו נישט קיין נישט קיין מענטש נישט קיין. און אויך ווען מען שרייט, מען שרייט אויף די, וואס האט מען? שפעטער ווערט מען אליין צוקראכט, ווייל א פרוי וויל נישט שרייען, נישט אויף די ווייב, נישט אויף די קינדער, נעבעך צופלאצט. איז וואס האט געפלאצט האט געפלאצט, געגאנגען ווייטער. אבער מען דארף וויסן איין זאך, אז אונז לויפט מען נישט אוועק, ס'איז א מערכה. חתונה האבן, די גאנצע זאך פון חתונה האבן, פון בויען א שטוב, דאס איז, דאס איז א שטיין נאך א שטיין, דאס קומט נישט גרייטערהייט. א מאן קען מען נישט קויפן אויף Amazon, און מען קען נישט, און אפילו פרויען נעבעך וואס זיי פאלן מיט מיט נארישקייטן איז נאר ווייל מען צאלט זיי, קיינער, א מאן איז דא צו זיך אויסגעבן, א פרוי איז בכלל בכלל נישט דא פאר דעם, פאר געלט איז זי גרייט אלעס צו טון אויף די וועלט, אבער, אבער. Love, peace and love נאר מיט די מאן. יעצט מיט די גאנצע וועלט האט מען נישט גארנישט, האט מען נישט גארנישט. יעצט ווען ס'קומט אריין די יצר הייבט אן צו באדערן, אה, יענער האט א בעסערע לעבן, יעצט זעט די neighbor ער קומט אהיים יעדן טאג 8 אזייגער, מיין מאן קומט 12 אזייגער, פארוואס? דארפסט פארשטיין אז דו ווילסט נישט זיינע צרות וואס ער מאכט אן פון 8 אזייגער, און ער וויל נישט דיינע צרות פון 12 אזייגער. א יעדער איינער האט זיין package, דער אייבערשטער האט דיר געגעבן די בעסטע פאר דיר. די בעסטע מאן אויף די וועלט פאר דיר, פונקטליך פאר דיר. איי ביסט אזוי פארקערט, וועגן דעם איז דאס פאר דיר. שלום בית מיינט צו זאגן צוויי הפכים און בפריצה מאכט עס גראד. יעצט ווי מער אז דו ווילסט עפעס זאל זיך רוקן איז נאר מיט די תהילים. א תהילים און בעט דעם אייבערשטן, באשעפער געב פאר מיין מאן שכל זאל וויסן אז איך בין די בעסטע אויף די וועלט, געב פאר מיין שכל זאל נישט קוקן אינדרויסן, געב אים כח זיך היטן פון זייער די זאל היטן זיינע אויגן, ער זאל זיין צופרידן, ער זאל קוקן אויף די positive, און אויך די פרוי דארף א גאנצע צייט קוקן אויף די גוטע חלקים וואס דער מאן האט, א גאנצע צייט wow, אזעלכע געוואלדיגע זאכן, נאר וואס? די יצר הרע שטופט אוועק די אלע שלעכטע, די אלע, די אלע גוטע זאכן שלעפט ער אוועק, ער נעמט די שלעכטע זאך און דאס לייגט ער אינמיטן און דאס איז עס, זעסט דאס איז דיין מאן. און די אלע, אפילו א אינגערמאן וואס האט שוועריגקייטן מיט דאס, אבער אלעמאל אז מען קוקט אויף די גוטע חלקים, וועט מען זען אז איך האב זוכה געווען און ער איז די בעסטע פאר מיר, און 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 איך בין די שענסטע און ער איז די בעסטע. א פרוי א גאנצע צייט זאל טראכטן יענער איז שיין יענער, זיי מחליט ביי דיר, דו ביסט די שענסטע פרוי און דאס איז די אמת, א געזונטע פרוי ווייסט אז זי איז די שענסטע אויף די וועלט. יעצט אז די אז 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 די מאן קוקט אינדרויסן איז רחמנות אויף אים נישט אויף דיר, נעבעך איז ער א רחמנות, און מען דארף אים נישט קומען אנשרייען פארוואס קוקסטו? ווייל פאר אים טוט ער עס וויי טויזנט מאל מער ווי ס'טוט אים וויי, ווייל א אינגערמאן וואס מאכט שטותים אפילו ער קוקט אפילו נאר די מחשבה טוט אים וויי, ווייל נעבעך ער איז א רחמנות, ער איז א נצרך לבריות, ער דארף גיין collect ן אינדרויסן, ער האט נישט אינדערהיים צו עסן, נעבעך איז ער א רחמנות, איז אויב מ'לייגט אויף דעם נעפט, מ'שרייט אים נאך אן ווערט נאך ערגער די מצב און מארגן גייט ער פרובירן עפעס בעסער. זיך נישט צו טון מאכן, אבער מ'דארף אים מסביר זיין, ביסט חתונה געהאט? אז דו קוקסט אינדרויסן, נאר דו דערלייגסט, נאר דו דערלייגסט. און יעצט, די גאנצע זאך פון א גט. אויב מ'דארף טאקע, דאס איז אלעס פאר וואס ס'איז דא קינדער, די רגע וואס ס'איז דא קינדער דארף מען פארשטיין אונז האמיר דא נשמות וואס דער אייבערשטער האט אראפגעברענגט אויף דער וועלט דורך אונז, און מיר קענען זיי נישט מפקיר זיין, ווייל דער אייבערשטער האט באשאפן א טאטע מיט א מאמע פאר א קינד, מען קען עס נישט אוועקמאכן, און אלע טויזנטער organization וואס איז דא פאר אלע גרושות דאס קען נישט העלפן פאר די קינד, און אפילו organization פאר די קינדער פון די גרושים, ווייל א קינד דארף א טאטע מיט א מאמע. יעצט דער קינד איז א קליין קינד ער ווייסט נישט וואס גייט דא פאר, די fight איז די טאטע משוגע צעדרייט צופיקט, ער ווייסט ער האט פארלוירן זיין טאטע, מען רעדט אים איין זיין טאטע איז א מכשף מיט א כישוף מאכער, טא דאס ברוך השם ער וויל שוין נישט רעדן מיט זיין טאטע, וואס האט ער? האט ער נישט קיין טאטע, איז ער נישט קיין יתום, א יתום האט נישט קיין טאטע, געגאנגען ווייטער ליגט אין קבר, קען גיין צום קבר געבן א קיש, די קינד האט מען אראפגעהאקט א שטיקל פון זיין נפש, וועגן דעם ווערט ער צורידערט, מען זעט עס, די אלע וואס זיי קומען ארויס די בני גירושין. זענען צורירטע נפשות. צו זיך בויען פון דעם די טראומא וויפיל ayahuasca מען דארף טרינקען צו ארויסגיין פון דעם איז ס'איז טויזענטער ayahuasca מיט mushrooms ביז מען קען ארויסגיין פון די פלאץ ווייל מען האט גענומען א קינד איז נישט אזוי ווי מען האט אים געשאסן. ס'איז געווען א קינד אין אוקריינע געווען אסאך מאל מענטשן מען האט געשאסן זיין טאטע אקעגן געשאסן געענדיגט דארט האט זיך עס געענדיגט דא א טראומא מען האט געשאסן מיין טאטע יא בסדר דארט האט זיך עס געענדיגט ס'איז טאקע טוט זייער וויי ווען ער דערמאנט זיך וויינט ער. אבער געדענקט כ'האב געהאט א טאטע. דא ער האט א טאטע, זיין טאטע האט אים ליב, און מ'זאגט אים טאר נישט רעדן מיט דיין טאטע ווייל טאטע איז א כישוף מאכער לייגט אריין כישוף אין די עסן, נישט קיין חילוק די אלע פסיכאלאגישע וועגן וואס מ'נארט אפ די קינדער, און דיין טאטע איז אהער דיין טאטע איז אהין, דו טארסט נישט האבן מיט אים שייכות. און דער שפעטער ביי די 20 יאר הייבט זיך אן צו מחזק זיין, הייבט אן צו הערן די שיעורים אויף כיבוד אב ואם, טראכט ער וואי אפשר טאקע כיבוד אב ואם, שפעטער זעט ער גארנישט קיין מכשף, גארנישט קיין דאס, plain משוגע. בסדר. בסדר, מאמע איז אויך משוגע, פאסיגע שידוך נו. פארוואס האבן זיי זיך נישט א עצה געגעבן ווייס איך נישט. די קינד ווען ער וואקסט פארשטייט ער די זעלבע זאך, אז אלע ביידע האבן געהאט די זעלבע פראבלעמען, איינער מער איינער ווייניגער, נעבעך זיך נישט א עצה געגעבן. איז ווען ער האט חתונה, די ערשטע זאך וואס ער גייט נישט לאמיר זיך גט'ן, אזוי ווי אונזער מסורת. ניין אונז גט מען זיך נישט. מען דארף וויסן ווען מען מאכט שוין יא די החלטה ווען ס'איז דא קינדער, חוץ פון דעם וואס איז פוגע ביי די קינדער, איז שפעטער נאך ווען זיי האבן שוין נאך חתונה איז די ערשטע זאך אנטלויפן. אונז דארף מען וויסן אונז לויפט מען נישט אוועק, אונז זעמיר דא מיט די פראבלעם, אונז זעמיר דא צו deal ן מיט דעם, אונז זעמיר דא צו deal ן מיט דעם, נישט צו fix ן, אונז fix ן, נאר דער אייבערשטער קען fix ן א פראבלעם, נאר דער אייבערשטער, מען בעט דעם אייבערשטער, מען זאגט תהילים, מען בעט דעם אייבערשטער באשעפער, געב אריין אביסל שכל, קען זיך אנהייבן צו change ן זאכן, חוץ פון דעם קיין איין therapist און קיין איין גארנישט, און אפילו די אלע טרינקען מיט ayahuasca, ס'איז נאר אז דער מענטש מאכט באמת א change. אז א מענטש קען נעמען די אלע drugs און בלייבן די זעלבע druggie, אדער בלייבט א druggie אדער בלייבט די זעלבע משוגענער. צו מאכן באמת א change איז נאר דער אייבערשטער גיבט אריין אין די מח פון א מענטש איך וויל זיין אנדערש, איך וויל זיך בעסערן, ס'איז נאר אין דער אייבערשטער'ס הענט. יעצט די גאנצע וואס מען pump ט ארום ארום און ארום, חוץ פון דעם וואס מען צושלאגט זיך און מיט דאס און מען מאכט תנאים, איז לאמיר מאכן 10 זאכן וואס דו גייסט זיך טוישן, יא, ביסט דאך איינגערעדט, און מארגן טוישט איך האב דיר געגעבן א. די change איז נאר ביי דיר, אז דו ווילסט זיך change ן, change דיך, עט ער זיך change ן. אבער די טראכטן אז יענער, יא יא, די מאן, יא יא, מארגן, יא, מארגן וועט ער קומען ביי אונז, יא, הער דיך אויף צו נארן, שוין טויזנט, וויפיל יאר ביסטו חתונה געהאט, אזויפיל יאר ווייסטו אז ס'איז שקר. דער מענטש איז דער וואס האט געזאגט הרי את מקודשת לי, פון די חדר איך איז דער זעלבער מענטש. ער איז דער זעלבער מענטש נאך פאר דעם אויך, חוץ פון ביי date ן. ביי date ן האט ער געשפילט א game, אזוי ווי דו האסט געשפילט א game, איז געווען א פיינע game, וועגן דעם איז עס געווען אזוי געשמאק. שפעטער איז עס אמת'דיג, אמת טוט וויי, די אמת טוט וויי. יעצט, אז מען קוקט אויף positive, אז מען לעבט מיט די גוטסקייט וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, איז אזוי געשמאק. איך האב די בעסטע מאן אויף די וועלט. ער טראכט נאר פון מיר, ער ברענגט מיר גוטע זאכן, ער קויפט מיר מתנות. אפילו נישט, אפילו ער זאגט מיר צו, אויך א גוטע זאך, כאטש זאגט ער צו, און כאטש כאפט ער אויפן קאפ, ער נעמט עס אן באהבה, שרייט ער צוריק, בסדר, אבער אלעמאל, די פרוי דארף וויסן, א פרוי דארף וויסן אלעמאל אז זי איז גערעכט. זי איז באמת גערעכט. זי איז באמת גערעכט. זי איז באמת גערעכט. קיינער מאכט עס נישט אוועק. זי איז באמת גערעכט, אבער ער פארשטייט עס נישט. ער פארשטייט עס נישט. און מען דארף עס נאכנישט מסביר זיין. מען דארף עס נאכנישט מסביר זיין, ווייל מען גייט זיך נישט אין לעבן צוקומען אויף איין טיש, ווייל דאס איז רגש און דאס איז שכל. אז איך זאג דיר אז ס'איז יעצט קאלט, און דו קומסט מיר שרייען, ווי קען זיין ס'איז קאלט, ס'איז זומער, און די air condition ארבעט נישט, איז וואס איז געבליבן? איז ווייל איך זאג דיר אז ס'איז מיר קאלט. פארוואס? ווייל איך שפיר ס'איז מיר קאלט. ער קומט מיט שכל'דיג, יעצט איז זומער, ס'איז נישטא קיין air condition, פארוואס איז דיר קאלט? איז נו, קען מען זיך צוזאמשטעלן, וואס זאל מען טון? אויפמאכן פאר, נישטא וואס צו טון. און נאר וואס, איך בין גערעכט אז ס'איז מיר קאלט, דו ביסט גערעכט אז ס'איז זומער מיט דאס, און געענדיגט, דאס איז שלום בית. ביידע זענען גערעכט, אבער מען קען זיך נישט. יעצט, ווען ער גייט צו א lesson פון שלום בית, און מען לערנט אים אז צו נארן, bluff, bluff אויף די ווייב, bluff. אבער די פרוי האט שכל ווייסט אז ער bluff ט אויף איר, נאר וואס? ס'איז א חלק פון די רגש אויך, כאטש נארט ער זיך אפ, כאטש נארט ער מיר. אונז דארף מען וויסן אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט פון א מאן מיט א פרוי וואס דאס איז רגש מיט שכל, נאכאמאל אסאך מאל איז פארקערט אז ער איז די רגש און זי איז די שכל, אבער ס'איז אלעמאל זיין פארקערט אז נישט קען מען נישט לעבן. בדרך כלל איז איינער די רגש איינער די שכל, בדרך כלל די פרוי איז די רגש די מאן איז די שכל, אמאל קען זיין פארקערט אויך. נישט וועגן דעם דארף מען גיין מאכן אפעראציע זיך טוישן זיין א זכר אזוי ווי די קראנקע זכרים, אבער ער מיינט צו זאגן אז ס'איז דא אזא זאך אסאך מאל אז די נאטור איז א אנדערע נאטור, ס'איז גארנישט געשען, בסדר. איז וועגן דעם האט דער אייבערשטער, דער אייבערשטער ער איז דער מזווג זיווגים, ער מאכט קיינמאל קיין mistake, ער האט געוואוסט אז דאס איז די בעסטע שידוך פאר דעם. יעצט איי צו זאגן ביידע האבן געלט האט נישט קיין שייכות. פונקט אזוי געמאכט אז ביידע האבן געלט אפילו ביידע האבן שוין אנגעזעצט ווייל ער איז זיך נארמאל משתדך מיט איינעם וואס האט אמאל געהאט געלט איז דער אייבערשטער פירט די וועלט די שידוכים חזון איש זאגט אונז לעבן אין א הסתרות אונז האבן א פענסטער די פענסטער איז שידוכים מען זעט א שידוך ווען ס'געשעט א שידוך נישט געשטויגן נישט געפלויגן אזוי האט דער אייבערשטער געוואלט. יעצט זיך גיין דרייען אינדרויסן און זוכן אינדרויסן דארט די מחולות הכרמים וואס זיי טאנצן אין די גאסן ווילסטו נישט נעמען יא? ווייל קיין פרוי וויל נישט א מאן וואס הייבט זיך אן מיט א יעדע פרוי אויף די גאס, און קיין פרוי וויל נישט, און קיין מאן וויל נישט א פרוי וואס הייבט זיך אן מיט איינער אויף די גאס, יא? כאילו, ס'דארף גיין מיט א דרך פון שידוכים, פון משיח, און וואס מ'האט מציע געווען, די אלע גוטע זאכן וואס דו האסט געהערט פארדעם נישט קיין שקר, ס'איז אמת, איי דו זעסט עס נישט? ער זעט אויך נישט די אלע גוטע זאכן וואס מ'האט געהערט אויף דיר, ס'איז בסדר גמור, אונז זעען מיר גארנישט, אבער אונז גלייבן אז אלע זענען וואויל. נאכאמאל, איז אז די מאכן אונז קוקן אויף אים פאזיטיוו, וועט ער קוקן פאזיטיוו, ווייל מ'קען זיך נישט שלאגן מיט די וואנט. און אז די ווילן גיין מיט אים ביזן סוף און שלעפן אין בית דין, וועט ער אויך קומען, וועט ער נעמען א lawyer, און נישט קיין חילוק. די פרויען זענען אלעמאל גערעכט, און און די גמרא זאגט, אונז האבן א תורה, די אייבערשטער האט געגעבן א תורה, ביי אונזער גמרא שטייט, אונזער גמרא שטייט אז טוב, די גמרא זאגט דא אז ס'איז בעסער צו זיין חתונה געהאט, בעסער צו זיין חתונה געהאט ווי צו זיין אליין, נישט קיין חילוק אפילו די מאן איז א שלעכטע מענטש א נידעריגער, נישט קיין חילוק, אלעמאל איז כדאי צו זיין צוויי אינאיינעם, אזוי שטייט אין אונזערע תורות אונז האבן באקומען אין בארג סיני, אז זיין אליין איז די ערגסטע, איי אנז זאגן פרויען ס'איז מיר געשמאק, איך בין גוט, איך בין אליין, יעדן טאג איז דא א צווייטע organization נעמט זיי אויף vacation, ביסט א רחמנות, ביסט אליין, ביסט א גרושה, נעבעך, ביסט נישט ווער ווי א נעבעך. יעצט וואס זאל מען טון? דארף מען חתונה האבן, מען דארף חתונה ווייל אזוי וויל דער אייבערשטער. איך רעד דיך נישט איין דו גייסט לעקן האניג, ווייל קיינער איז נישט דא קומען צו לעקן האניג, יעדער איינער איז דא פאר א תיקון, די תכלית פון די פרוי אויף די וועלט איז בויען אידישע דורות, דאס איז די תכלית, פאר דעם איז זי פטור פון אלע מצוות, חוץ פון מצוות הזמן גרמא, דארף נישט לערנען, דארף נישט, דארף איין זאך, מגדל זיין קינדער, געבן attention פאר די קינדער, זיין פארנומען, און נישט געבן א ווארף די קינדער אויף די מאן און אוועקלויפן גיין לערנען מאכן נאך אפאר דאלער, דו דארפסט נישט, יעצט ס'איז גוט צו נעמען א דזשאב פאר די געזונט, א יעדע פרוי דארף האבן א דזשאב וואס זי מאכט עפעס, אבער די עיקר דזשאב דארף זיין מגדל זיין די קינדער. יעצט אז מ'נעמט א דזשאב איז אויך דא צייט צו care נעמען פון די קינדער מיט די וועש מיט די עסן אלעס. און אז מ'מאכט נישט גארנישט מיטן טאג איז נישט דא קיין צייט נישט פאר די קינדער נישט פאר די מאן און נישט פאר די גארנישט. ווייל אזוי ווייל א מענטש וואס ער מאכט גארנישט איז busy א גאנצע צייט. פארוואס? ווייל ער איז busy גארנישט צו טון. ער איז א גאנצע צייט busy גארנישט צו טון. אז ער מאכט קען ער מאכן טויזענט זאכן ווייל ער מאכט יא ער רוקט איינס נאכן צווייטן. ווען א מענטש מאכט גארנישט איז ער busy א גאנצע טאג נישט צו טון. ער קען גארנישט טון. איך בין busy. קענסט די מענטשן רוף מיך איך בין busy. ווייל ער מאכט גארנישט. אז א מענטש מאכט עפעס האט ער צייט פאר אלעס. איז א יעדער איינער זיין פרוי זאל טרעפן א דזשאב. דארף נישט זיין קיין דזשאב פאר געלט. חסד. גיין אין א האספיטל טיילן טיילן מאכן טון עפעס עפעס טון מיטן טאג מיט א התחייבות. נישט אזוי ווי. ווען איך וועל וועל איך מיט א התחייבות, דאס מיינט א דזשאב, א דזשאב מיינט צו זאגן אז מען נעמט זיך אונטער א התחייבות, און מען דארף נישט מורא האבן צו נעמען א התחייבות, ווייל אז מען נעמט, אויף אנהייב איז זייער שווער און מען שפירט אז מען ווערט משוגע, אבער שפעטער ווי מער מען ארבעט זעט מען מען האט ווייניגער פראבלעמען, ווייל אז מען ארבעט נישט זעט מען א גאנצן טאג ווי דער מאן איז א שלעכטער מיט א מיט א צעדרייטער מיט א פערד מיט א אקס מיט ער טראכט גארנישט אלעס פארקערט אלעס אלעס מאכט ער אקעגן מיר אלעס וויל ער מיר אונטערברענגען. אז מען ארבעט זעט מען עס טאקע ווייניגער, ער האט נישט אזויפיל צייט צו טראכטן, ער האט נישט אזויפיל צייט צו טראכטן, ווען ביידע ארבעטן נישט טראכט יעדער איינער אויפן צווייטן א גאנצע צייט, זוכט, מען זוכט, מיט א מיט א גלעז, אזוי ווי מען זוכט א אתרוג, זוכט מען די פראבלעמען, וואס איז, טאקע וואס איז די פראבלעם? היינט גייט אפיציעל, רופט א שידוך, וואס איז די פראבלעם? נו טאקע זאג מיר די פראבלעם, יעדער איינער האט פראבלעמען, אבער וואס וועסטו האבן פון וויסן יענעמ'ס פראבלעמען? וועגן דעם, ברוך השם ביי די היימישע עולם מען טרעפט זיך ווייניגער, ווייסט מען ווייניגער פראבלעמען, טרעפט מען נאך די חתונה, דארף מען שפעטער struggle ען מיט די, בסדר. אבער אין די גוי'אישע וועלט וואס מ'ווייסט שוין אלעס פארדעם, וויאזוי קען איך חתונה האבן? איך זעה דאך די פראבלעם. קוק נישט אויף קיין פראבלעמען, און היינט וויאזוי קען איך בלייבן חתונה געהאט? ס'איז בעסער צו זיין מיט איינעם ווי צו זיין אליין, אזוי זאגט אונזער גמרא. יעצט, אפשר וועט קומען א צווייטן? א מענטש איז איינגערעדט אסאך מאל אז מ'גייט מיך נאכלויפן, יא? א פרוי מיינט אויך אז אלע לויפן איר נאך. רוב גרושות. ס'נעמט יארן ביז מ'האט נאכאמאל חתונה. און שפעטער די צווייטע זאגט מען פאר די מאן אה די ערשטע איז געווען בעסער ווי דיר. פארשטייסט? און ער גייט עס זאגן פאר די ערשטע מאן וואס איז שוין חתונה די דריטע מאל, וואס ער האלט שוין מיט די זיבעטע. מורי ורבותי, כל מקדש שביעי כראוי לו. א יעדער איינער וואס איז מקדש די זיבעטע, רעד דיך נישט איין אז ס'איז דא בעסער ווי אים. דאס איז נישט דא בעסער ווי אים. נאר איינער מיט אביסל א לענגערע נאז, בסדר. אבער רעד דיך נישט איין, בעסער פון אים וועסטו נישט טרעפן. קענסט טרעפן אזוי ווי אים, בסדר. און נישט איך זאג עס, איך האב געהערט פון אלע גרושות, וואס זיי זאגן מיר אלעמאל אז די ערשטע איז געווען בעסער, די צווייטע איז געווען בעסער, די דריטע איז געווען, ס'ווערט ערגער און ערגער פון איינעם צום צווייטן. און די מענער זאגן מיר אויך די זעלבע זאך, אז די פרויען ווערן נאר ערגער און ערגער. נאר וואס זאל ער טון? וואס זאל ער יעצט טון? איז מאך נישט די mistake נאכאמאל. וואס איז געווען איז געווען. איינער האט זיך גע'גט און ער האט 10 קינדער פון די ערשטע מיט צוויי פון די דריטע, און ער האט שוין, און די מאן ברענגט אויך 10 קינדער, אזוי האט די אייבערשטער געוואלט. ברוך השם אונז האמער, יעצט דארף מען מאכן בויען א אידישע שטוב פארן אייבערשטן, ס'איז חמשה עשר באב, די אייבערשטער זאל געבן כוחות פאר אלע אידישע ווייבער, זאלן האבן כוחות מגדל זיין אידישע דורות, און האבן סבלנות צו די מאן, און זיך try ען צו א עצה געבן, און פארשטיין אז די מאן קען זיי נישט פארשטיין, ער קען וועלן ווילן פארשטיין, און וויפיל ער פארשטייט איז גוט, און אויפהערן צו אנהייבן צו בויען די לעבן מיט אים אינאיינעם. יעצט, נישט זאגן אז איך נעם איבער די שטוב און די הויז און דו קענסט גיין אין אלע רוחות, ניין, דו ביסט דער טאטע פון די שטוב, און ווי מער מען קוקט ארויף אויף דעם מאן, וועלן די קינדער זיין ערליך און גיין אין די וועגן, און גיין אין די אידישע וועגן, און ווי מער מען רייסט אראפ די ווייב, די מאן אקעגן די קינדער, פארשטייען די קינדער אז אונזערע טאטע איז נעבעך א נעבעך, און און די גאנצע שטוב גייט אין דער ערד, ווייל דער וואס איז בעצם לייגט די די דרך ווייזט זיי די אידישע וועג, יא, גייט מיט זיי אין בית מדרש איז די טאטע, נישט די מאמע, יא, די מאמע קען גיין מיט זיי אין גארטן, און אין גארטן נישט וואקסט קיין אידישקייט, די אידישקייט וואקסט אין בית מדרש, און איי זיי קומען אין בית מדרש מיט זייער טאטע וואס זיי ווייסן אז מיין טאטע איז די שלעכטסטע טאטע אויף די וועלט, און קוקן זיי נעבעך זיי גייען מיט זייער טאטע אין בית מדרש, און זיי שפירן כאילו, פארוואס זאל איך זיין דא? איך דארף זיין די זון פון דער דאס? לאמיר גיין צוריק אין די פארק מיט די מאמע. ער וויל נישט זיין, די גאנצע זאך איז אים נישט געשמאק, אין ישיבה שפעטער וואס איז? רעד, דו ווילסט זיך שלאגן מיט אים, ווילסט אים הרג'נען און שיסן, קענסט אים שיסן, אבער מיט פיר אויגן. פארמאכט אין צימער קענסטו שרייען אויף אים קולות די קינדער זאלן נישט הערן. האלט דיך איין, האלט דיך איין, נישט שרייען אויף די מאן אקעגן די קינדער. אז מען שרייט אויף די מאן אקעגן די קינדער, אז מען שרייט אויף די מאן אקעגן די קינדער, איך האב נישט, איך שפעטער נישט געקומען זאגן אז איך האב געזאגט שיסן די מאן, חס ושלום. איך מיין צו זאגן ווילסט אים אריינגעבן אין טאטנ'ס טאטן. נישט אקעגן די קינדער. האלט דיך איין, די קינדער זענען דא, דו הרג'סט אוועק דיינע קינדער, פארוואס? האלט דיך איין, האלט דיך איין, קענסט אים זאגן קום ארויס, איך וויל רעדן מיט דיר, לאז די קינדער זיך שפילן און רעד מיט אים וואס דו האסט אים צו זאגן. עס איז א מורא'דיגע mistake וואס אסאך פרויען מאכן וואס זיי פלאצן, איך האב געפלאצט, וואס דו האסט געפלאצט, אבער האלט דיך איין, פלאץ נישט. און דארפסט פארשטיין פארדעם אז דו ביסט אויפגערעגט און ער גייט יעצט אריינקומען גייט דא פלאצן א באמבע. איז אדער דו ווייזט אים אינדרויסן, אדער דו מאך א פלאן ווי ס'גייט נישט פוגע זיין די קינדער. די קינדער דארפן נישט watch ן די movie דא ווי די טאטע מאמע שלאגן זיך אזוי שיין. ס'איז ממש אזוי ווי א movie. פארשטייסט? מען לאכט און מען וויינט און מען שרייט און מען דאס. פארשטייט? און א מינוט שפעטער זעט ער אלץ איז מסודר. וואס איז דא געשען? א קינד פארשטייט נישט די אלע זאכן. א קינד קען נישט פארשטיין וואס גייט אריבער אויף א אינגערמאן, אויף א טאטע, און וואס גייט אריבער אויף א מאמע. ער קען נישט פארשטיין וואס גייט דא פאר. און ער איז צווישן די צוויי בערג וואס זיי שלאגן זיך. ער איז דא נעבעך די קרבן. וועגן דעם איז בייך כל כל שטייט כל המגרש איש אשתו מזבח מוהל אויף די דמעות. שטייט פון צדיקים וואס די מזבח? די מזבח וויינען אויף די קינדער. וויפיל קינדער האט מען מקריב געווען אויף די מזבח? מאך נישט די mistake פאר די קינדער. האלט דיך איין נאך אפאר יאר, זיי וועלן חתונה האבן, וועסט זיך גט'ן, דעמאלטס וועסטו טרעפן דעם וואס דו זוכסט אלע יארן. לאמיר זען צו דו טרעפסט, אז דו טרעפסט קום צוריק. ס'איז נישט דא אזא זאך זיך גט'ן פאר ווען מ'מאכט חתונה די לעצטע קינד. שטופ עס אריבער, פרוביר צו גיין צו דער therapist, יענער therapist, מ'רעדט נאר די וואוילע, די כשר'ע, פרוביר עס צו, פרוביר עפעס זאל זיך רוקן, און די עיקר נעם א דזשאב און זיי פארנומען, און בזכות דעם אז א פרוי האלט זיך איין און לויפט נישט אין בית דין בעטן א גט, בזכות דעם איז זי זוכה פאר לעכטיגע זיסע קינדער, און די אלע קינדער וואס זענען ארויסגעקומען פון פרויען וואס זיך מתגבר געווען אויפן יצר, געלונגענע קינדער, פארוואס? ווייל די ווייבער האבן זיך איינגעהאלטן און געוואוסט אז נישט ווי גייט ער גייט ער. האסט דא קינדער? וויפיל יאר? וויפיל יאר איז די קלענסטע? פינף? געב נאך 12 יאר, וועסטו אים חתונה מאכן, שפעטער וועסטו גיין לופטערן. שפעטער לאז אים לופטערן. יעצט האסטו א קינד, קענסטו אים נישט. ער האט זיך עצה געגעבן, יענע family האט זיך געגעט דריי מאל און ס'זענען זייער געלונגענע קינדער. יא, רבי איד. אלעמאל האט ער דיר ווייזן די צד, איך קען די אנדערע זייט, און דו ווייסט אויך די אמת אליין. און אזוי ווי דו ביסט א קינד, נאכאמאל, א קינד וואס איז אריבער פארשטייט עס אז ס'איז א גיהנום. אבער וואס זאל ער טון? ער איז געבוירן אין א גיהנום, ער וויל געבן די גיהנום ווייטער פאר זיינע קינדער, ווייל דאס איז די גיהנום, דא איז א גיהנום. אבער א מענטש וואס איז געבוירן נארמאל און מ'האט זיך קיינמאל נישט דאס, האלט דיך איין אפאר יאר, און היינט איז דא ברוך השם גוטע פילן פאר יעדע זאך, ווער ס'דארף זאל גיין צום דאקטער, אלעס קען זיין דאס, נאכאמאל, אז ער איז א שייגעץ, אז די מאן איז א שייגעץ וועט דער אייבערשטער אים געבן דין וחשבון, דו דארפסט אים נישט גיין גראבן זוכן זיך טרעפן זיינע עבירות, ס'האט נישט מיט דיר, ווייל אויב ער מאכט עבירות איז ער די גרעסטע גיהנום שוין יעצט, דארפסטו אים נישט נאכלויפן, ער דארף נישט נאך א security וואס גייט אים נישט העלפן, און ס'גייט נאר מאכן ערגער, און ער תשובה טון ער וועט ווערן א מענטש. ס'איז אלעס תלוי אין די גוטע הרגשה וואס מ'געבט אינדערהיים, און זאגן תהילים און מתפלל זיין, און וויסן אז ס'איז נאר אין דער אייבערשטער'ס הענט, און דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די בעסטע זיווג, און דאס איז מיין די באשערטע, און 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 איי איך לייד, אלע ליידן, ס'איז בסדר גמור, איי פארשטייט מען נישט, קיינער פארשטייט נישט, יעצט דארף מען וויסן, ס'איז זאכן וואס איז everybody, ס'איז נישט, ס'איז א טעות הכלל. דארף איך שפירן אזוי ווי איך בין א רחמנות פון שטאט, ביסט נישט די רחמנות פון שטאט, די גאנצע שטאט איז די רחמנות, די גאנצע וועלט איז איין גרויסע רחמנות, אבער דער אייבערשטער ער איז דער בעל הרחמים און ער האט געהייסן חתונה האבן און ער ווייסט אז דאס איז די בעסטע זאך. עס איז נישט דא קיין אנדערע וועג פאר ברענגען קינדער און בויען אידישע דורות נאר מיט די וועג, אזוי ווי אונזערע זיידעס האבן געטון די mistake, בזכות דעם זענען מיר אונז דא, אנישט זענען זיי נישט געווען דא, אז זיי ווערן מאדערן פאר 100 יאר, יא, אזוי ווי די משכילים וואס זענען געווארן אויפגעקלערט, איז גארנישט, אלעס געווארן אויסגעמעקט, יא. אמאל זאגט מיר עפעס א פרוי, איך רעד נישט מיט קיין ווייבער, אבער אמאל איז געווען עפעס א emergency, זאגט מיר עפעס א פרוי, קינדער? עקלדיג, ס'שטינקט, פעמפערס. וויפיל movies זי האט שוין געוואטשט, די קאפ איז געווארן אזוי פארדרייט, א נעבעך, זי וויל נישט קיין קינדער, וואס דארף זי קינדער, וואס? ס'איז פארשטינקענע זאך, פעמפערן מיט דאס, זי וויל א גוטן לעבן, נעבעך. איז די פרוי האט שוין געענדיגט איר לעבן נעבעך, און זי גייט אריין אין קבר און לאזט גארנישט איבער דא, מיט די שיינע לעבן וואס זי האט, יא, ווייל די קינדער זענען עקלדיג. ווער ס'פארשטייט, ווער ס'האט שכל פארשטייט אז די גאנצע וועלט איז, די גאנצע וועלט איז כדאי צו ארומגיין אלע יסורים מיט א מאן אויף די וועלט, די עיקר ברענגען א קינד א נשמה אויף די וועלט. נישט ברענגען א נשמה און גלייך שפעטער זיך גט'ן, נאר ברענגען א נשמה און care נעמען פון אים, ביז נאך זיין חתונה האסטו אים אונטערגעלייגט אונטער די חופה יעצט קענסטו שוין מאכן וואס דו ווילסט. אבער נישט פארדעם, איך קען א אינגערמאן וואס האט אנגעהויבן, ער האט זיך געוואלט גט'ן, קיצור מען האט אזוי געצויגן אפאר יאר, יא, און אויך די קינדער האבן פארשטאנען אז ס'איז דאס, און ער האט זיך גע'גט שפעטער, אבער ער האט זיך שוין געלערנט פארדעם אז ס'שטימט שוין נישט, בקיצור, איך זאג אזוי, ס'איז די גאנצע גט'עריי איז אזוי ווי א, ווי זאגט מדבק, מחלה מדבקת, ווי הייסט מדבק, נו, פיקט, ווי הייסט ס'קלעבט, נו, נישט connection, אזוי, קראן. אזוי ווי קאראנע, אזוי אזוי ווי קאוויד, נו ס'איז. Addiction. נישט addiction. ס'גייט אריבער פון איינעם צום צווייטן, ווי הייסט ס'גייט אריבער נו? Contagious. Contagious? די גאנצע גייען contagious, וועגן דעם זעט מען אסאך מאל families וואס די גאנצע דאס איז גע'גט, און שפעטער ס'איז אלעס, ס'גייט, אה גוטע לעבן מיט דאס, די טאג וואס מ'באקומט די גט, די חשכות וואס מ'שפירט א טאג שפעטער, דאס ווייסט נאר דער אייבערשטער, סיי די מאן סיי די פרוי. און נאך וואס, מ'קען נישט זאגן כ'האב געמאכט א mistake ווייל כ'האב געארבעט אזוי שווער מיט אזויפיל, און איך האב געבעטן אפילו, פארשטייסט, פלעטבוש גריל מיט אלע די זאלן העלפן, און יעצט זאל איך זאגן אז ס'איז געווען א mistake? דארף מען שפילן די game, אה, life איז גוט, life איז גוט, א יעדער איינער ווייסט אליין, די טאג וואס ער טרעפט זיך אליין, סיי די מאן סיי די פרוי ווייסן אז ס'איז געווען די mistake, יעצט זאל איך זאגן אז ס'איז געווען א mistake? משוגע אויפן קאפ? ניין, די בעסטע זאך! פארקערט, לאמיר מאכן א organization פאר אלע גרושות, גט דיך אויך. איך בין געווען אמאל אין מעזשביזש געהאט א שווערע מינוט זאגן מיר דארט איז געווען אפאר הונדערט גרושים, גט זיך, גט זיך, די בעסטע זאך זיך גט'ן, זיכער גט זיך, ביסט דאך משוגע מיט דאס, וואו ביסט, ביסט געקומען דא, די לייט, גט זיך, זיכער גט זיך. דאס קומט פון א פלאץ אזוי ווי איינער האט א phone, ער ליגט א גאנצן טאג מיט זיין phone, פרעגסט אים קויף א phone, זיכער קויף א phone, א גוטן לעבן, ביסט משוגע דו, קוק מיך אן, איך האב די בעסטע לעבן, א גאנצן טאג אויפן phone. אבער ווען א מענטש האט שכל זאגט ניין ניין איך בין נעבעך מיט א phone, אבער דו, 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 בלייב אן קיין phone, איך בעט דיך, איך בעט דיך, טראכט פון דיין לעבן, ווייל יעדער מענטש איז א גע טראכט פון זיין לעבן, יא? ער קען נישט זאגן די גרעסטע, די איש האמת אויף די וועלט, ווי אזוי ווערט א אמת'ע מענטש? זי קען זאגן איך האב געמאכט א mistake, און א פרוי וואס זי קען זאגן אז זי האט געמאכט א mistake איז די גרעסטע פרוי אויף די וועלט, איך ווייס נישט געווען, אפשר וועט זיין, אבער זאג אז זי האט געמאכט א mistake, ס'איז גארנישט געשען, ס'איז גארנישט געשען, מענטשן האבן מורא צו זאגן די אמת, וואס איז געשען, איך האב געמאכט א mistake. ס'געווען אמאל איינער פון די צדיקים האט זיך גע'גט, ער האט אמאל געזאגט אין א שיעור, איך האב געמאכט א mistake, איך האב זיך גע'גט. אזוי האט ער געזאגט, ער האט געמיינט לשם שמים מיט אלע גוטע זאכן, ס'איז געווען א mistake, 90% פון גיטין איז א mistake, און די אנדערע 10 איז טאקע איז סתם א flop, פארשטייסט? אבער ס'איז נישט, פארשטייסט? אבער נאכאמאל, ס'איז נישט, מיר רעדט, נאכאמאל, איך האב יעצט גערעדט בכלליות באופן כללי פאר כלל ישראל, יעצט איז דא פלעצער וואס איז יוצא מן הכלל, אויף דעם דארף מען גיין פרעגן א דיין, א רב, אבער א מענטש וואס האט א אינטערעס אויף זיין חתונה געהאט, נישט איינער וואס איז גע'גט, מען גייט פרעגן א מענטש איז גע'גט צו זיך גט'ן, זיכער זאגט ער זיך גט'ן, ווייל ער איז גע'גט. איך האב אמאל געהאט איינער וואס האט געוואלט מאכן שלום בית, אבער ער איז געווען גע'גט, האט פארשטאנען אז דער מענטש וויל נישט שלום בית, און נאך, מען זעט די גרינגסטע זאך היינט, טרעפט מען איינעם אין מירון, זאגט מען ברוך השם איך האב אפגע'גט 500 מענטשן, 500 families פארראטן, פשש, קען ער געבן א קוויטל? דארף דאך אריינלייגן דארט ווי היטלער האט אריינגעלייגט די חברה, וואס איז דאס דא? 500 משפחות קאלע געמאכט? וויפיל קינדער וויפיל קרבנות? מען האלט זיך נאך גרויס מיט דעם, 500 families, געראטעוועט די פרויען, וואס האסטו געראטעוועט? וואס? אז זיי גייען בלייבן גרושים זיי זיין רחמנות, זיי גייען חתונה נאכאמאל נאכאמאל בלייבן זיי ווייטער די זעלבע רחמנות, און וואס האסטו געטון דא? סתם געלייגט נשמות אויפן מזבח. האלט דיך איין, דארפסט פארשטיין, א פרוי וויל סיפוק, ס'גייט נישט קומען פון די מאן, ס'גייט קומען אז זי גייט מאכן עפעס מיטן טאג, און גייט ליב האבן דעם אייבערשטן און מאכן די רצון השם, און ברענגען אידישע דורות, און מגדל זיין די קינדער. נאר פון דארט קומט די סיפוק. און מאכן אביסל cake, זאל זיין אביסל קאקאש cake. נישט פון watch ן נאך א movie, און נישט פון בויען א קאריערע און פון זיין עפעס א גרויסע פרוי פון וואס האט טויזענטער followers. נישט פון דעם ווערט מען צופרידן. פון דעם ווערט מען depressed, פון דעם גייט מען אין קבר. פארשטייסט? מען ווערט גרויס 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 ביז מען קען שוין געבן א jump און זיך נעמען דאס לעבן. אזוי איז די גאנצע וועלט. היינט די גוי'אישע וועלט, נאר בויען די קאריערע, יא. גרעסער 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 גרעסער, מען גייט ארויף אויפן בוים, וואופ, שפעטער עפעס גייט נישט גוט, טששש. זעט עס. די אמת'ע famous חברה נעמען זיך דאס לעבן. צום סוף, אז ס'איז זיי געלונגען, נעמען זיך דאס לעבן. אלץ איז געווען א הכנה צו דעם. מענטשן כאפן נישט, די יצר פירט אונז אין די נאז מיט שטותים מיט נארישקייטן, און מען מיינט יא די מומחים מיט די מיט די, עס דארף פארשטיין, אונז האבן מיר א אמת אונז האבן מיר די תורה, מען דארף פרעגן איינער וואס איז מקושר צו די תורה, וואס זאגט די תורה? וואס זאגט די תורה? וואס וויל דער אייבערשטער? אמאל איז געווען כמעט נישט קיין גיטין, כמעט נישט געווען אזאך גיטין אין שטעט, און נישט מען האט זיך געשלאגן, מען האט זיך געהארגעט, מען האט זיך געריסן ביזן טויט און געגאנגען געגאנגען ווייטער, אין אלע בית החיים ליגן זיי. ס'העט אבער מ'איז מ'איז אריבערגעגאנגען. די גאנצע מאדערנע וועלט וואס איך בין נישט דא צו ליידן איז כפירה. ביסט נישט דא צו ליידן, אבער ביסט אויך נישט דא צו, דו ביסט דא ווייל דער אייבערשטער וויל זאלסט זיין דא. יעצט צו דו ליידסט צו דו enjoy סט איז דיין בחירה. אז דו וועסט מאכן עפעס מיטן טאג, וועסטו זיין צופרידן. אז דו וועסט נישט מאכן מיטן טאג, וועסטו זיין depressed. אז דו וועסט גיין די ריכטיגע וועג די דרך השם, וועסטו זיין צופרידן וועסט זיין connect צום אייבערשטן. נישט דא קיין גרעסערע תענוג פון זיין נאנט צום אייבערשטן. און דאס קען א פרוי שפירן מער ווי א מאן. די נאנטקייט צום אייבערשטן האט א פרוי טויזנט מאל מער ווי א מאן. ווייל די פרוי, די גאנצע מל, די שכינה כביכול איז בדמות אישה, מיינט צו זאגן אז די פרויען זענען מער נאנט. וועגן דעם איך גיי אלעמאל צו צו מענטשן, איך זאג זיי ווילסט לייגן תפילין, אז ס'איז דא די פרוי שטופט זיי אלעמאל, יא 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 גיי לייג תפילין, זיכער זיי ווילן, זענען מער נאנט. און די פרויען האבן א מתנה, זיי קענען שפירן די שכינה מער ווי די מאן. ווייל די מאן האט דאך א גראבע יצר הרע, און ביז ווען ער ארבעט זיך נישט אויס קען ער נישט connect ן, א פרוי איז גלייך גלייך, וועגן דעם וויינט זי א גאנצע צייט, וועגן דעם איז זי, זי איז אין די זאך, זי איז אין די רגש, זי האט די connect. זי איז connect צו די שכינה. יעצט ווען זי וויל זיין א מאן הייבט זיך אן אלע פראבלעמען. זי דארף בלייבן א פרוי, א פרוי דארף זיין א פרוי, און מאכן גוטע קאקאש cake, און קענען די הלכות וואס מען דארף קענען, און זיין פארנומען מיט די קינדער און ברענגען ווי מער קינדער. ווי מער קינדער מען ברענגט אויף די וועלט, אזוי האט מען מער נחת. און דער אייבערשטער האט אויך מער נחת, פאר דאס איז די תכלית. נישט אז מען דארף ברענגען יעדע יאר פינף קינדער, אבער מען קען ברענגען איינס א יאר, איינס א צוויי יאר, נארמאל, נארמאל, נישט ווי די, אז ס'איז דא פראבלעמען דארף מען גיין פרעגן א רב, אבער די גאנצע זאך איז אז מען חתונה האט נישט האבן צו קינדער צו enjoy ען life, ס'נישט דא אזא זאך, די גאנצע תכלית פון חתונה האבן איז ברענגען קינדער אויף די וועלט, יעצט נישט ברענגען קינדער און אוועקלויפן, ניין, ברענגען קינדער און זיין מיט זיי, וואס האט געברענגט? האלט זיי ביי דיר, מיט די מאן אינאיינעם, ווייל זיי דארפן א טאטע מיט א מאמע, נישט קיין טאטע דא און א מאמע אין אוסטראליע, א טאטע אין אוסטראליע און א מאמע דאס, און מען רעדט נישט און מיט דאס און מען רעדט. און די מאמע זאגט אים ווי די טאטע משוגע, די טאטע מיט די מאמע משוגע, און די קינדער געווערט אינגאנצן משוגע מער ווי ביידע. שפעטער קומט ער זאגן מיט די טראומא, איך האב דאך פון ביידע, פארשטייסט? איך בין דאך ביידע, איך בין אויך א טאטע אויך א מאמע, איך בין משוגע פון ביידע זייטן. מורי ורבותי, אונז זעמער א משוגענע וועלט, אונז זעמער אלע משוגע. לאמיר בלייבן משוגע, און לעבן משוגע, און זיין חתונה געהאט, און מאכן וואס די אייבערשטער וויל, און זאל מיר זוכה זיין צו גיין אקעגן משיח צדקינו, און זאגן, און ווען א מענטש קומט אויף יענע וועלט זאגן באשעפער איך האב געמאכט דיין רצון, אין פייער און וואסער, און אויפגעבן אויף די אלע דמיונות מען רעדט זיך איין, life איז גוט, life איז גוט, מען קען טוישן זאכן, מען קען גארנישט טוישן, א נאז קען מען טוישן, די קאפ קען מען נישט טוישן, ווער קען טוישן די קאפ? נאר דער אייבערשטער, בעט דעם אייבערשטן, געב אריין א גוטע הרגשה אין מיין מיינד, געב אים אריין א גוטע דאס, א enjoy ען, זאל enjoy ען די אידישקייט, זאל זיין א איד, זאל ליב האבן דעם אייבערשטן, געב אים אריין א טעם אין שבת, איך קען נאר דאווענען פאר אים, ווען דו טוהן שלעכט, דעמאלטס איז די צייט פון מתפלל זיין פאר די מאן און פאר גאנץ כלל ישראל, זיי זאלן שוין זוכה זיין צו די גאולה שלימה, מתוך רחמים וחסדים גדולים, און יעצט, אויב איך האב גערעדט זאכן וואס ס'געפעלט אייך נישט, רבותי, איך האב גערעדט נאר פאר ווער ס'דארף די זאכן. א פרוי וואס זי פארשטייט נישט איך האב גערעדט איז זייער גוט, זייער גוט, בעסער זי פארשטייט נישט, איך האב גערעדט פאר די וואס ס'דארף עס פארשטיין. און דער אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין צו די גאולה שלימה, קענען אנקעגן גיין, און נישט נעמען אזוי שווער, ס'איז דאך נישט אזוי שווארץ, ברוך השם ס'איז זייער גוט, אבער מ'דארף עס וויסן, מ'רעדט אויף next level, יעדער איינער זאל פארשטיין ווי ער האלט, און די עיקר, גיין ווייטער, גיין ווייטער אין לעבן, אונז זעמיר נישט דא צו ליידן, אונז זעמיר נישט דא צו enjoy ען, אונז זעמיר דא צו מאכן די רצון השם, יעצט איך על ליידן צו enjoy ען, וויאזוי איך וועל, דאס איז בחירה, אז איך וועל לעבן וועל איך לעבן, אז איך וויל ליידן וועל איך ליידן, און אז די מאן דארף העלפן וועט ער אויך העלפן צו ליידן. און אז איך וויל enjoy ען וועט ער אויך העלפן צו enjoy ען, ס'איז אלעס אין קאפ ווי מ'שטעלט זיך אוועק, איז די אייבערשטער וועט טאקע העלפן און זוכה זיין, חוץ אזא גרויס תוך חמשה עשר באב, זוכה זיין אלע האבן שלום בית, און אלע מיידלעך וואס האבן נישט קיין שידוכים זאלן האבן גוטע שידוכים, קענען בויען אידישע שטיבער, און חתונה האבן ווי פריער איז בעסער, און די אייבערשטער זאל קענען ציען לאנגע געזונטע יארן מיט גאנץ כלל ישראל מקבל זיין משיח צדקינו, אין בית המקדש השלישי, במהרה במחיצת רחמים וחסדים גדולים, קיינמאל נישט דארפן צוקומען צו די אלע זאכן, זיין תמיד בשמחה און זען אייביג די גוטס. רחמים וחסדים גדולים, רחמים מגולים, זאל מען זען די חסדי השם אין יעדע טריט און שריט במהרה בימינו אמן!